បាទប្រធានទី9សម្រាប់សំណេរតែងស្ដាប់យល់គឺទស្សនៈមួយលើឡើងថាការប្រវត្តិអំពើអាក្រក់នាំមកនៅសក្តិវិនិច្ឆ័យចូលស្វែងពលឹងអញ្ចឹងប្រធានដែលលើកឡើងនេះມັນជាប្របាកប្រមាណទេអញ្ចឹងអំពើអាក្រក់គឺជាអំពើទាំងឡាយណាដែលມັນគួរកប់បីដែលធ្វើឲ្យអ្នកតន្ត្រីឈឺចាប់ធ្វើឲ្យអ្នកតន្ត្រីມັນចូលចិត្តជាអំពើប្រជាស្រលធម៌គុណធម៌អញ្ចឹងវាតែជានាំនៅសក្តិវិនិច្ឆ័យហើយទៅវិញគេធ្វើឲ្យគេស្អប់ខ្
bong bong cứ như vậy sáu xa rồi chỉ nè đấy sáu check subscribe rung check nhạc đăng rico check like share nè mối tử làm bay mình hai bia ca còn tro rồi chỉ lực thứ đó admin mình ca thử video mình mới mình thành đây mà chắc ở channel bảo nhóm cứ comment lên đi để plug được nhiều bạn rubis nè làm bay ba chị mình to từ nít xôm cái lấy từ mờ bị mình chỉ bảo thiên giới cứ ao dương sai bằng plu chứ không nói những ai lựa thì họ bàn chán ai lựa thì họ tiệt thông chủ mùi năng phục vụ sát sự công chức đánh rồi có asa sal và chỉ cần lựa lang bọc nhóm nên mình chịu về thế cứ cày cày hãy ôn ôn cứ đôi chân là sắc xa này sao chiều hay sân nề đến ai chờ lựa dọ thì họ tìm xe mình thay bàn ở tới chỉ ca con trót lựa tiền tiền mà dừng tạm đòn và chắc mọi cái tiêu dũng nhầm xôm to từ lựa cả bộ sái đôi tổ tử bởi chỉ thì họ nên chỉ cầm rút mà បងប្អូនដែលមានកម្រិតមូលដ្ឋានក្នុងការសរសេរតែងសក្តីជាពិសេសគឺបងប្អូនដែលមានកម្រិតណាទី9ទី10ដល់11ជាដើមឬ12បាទសិនជាយើងចង់បានមូលដ្ឋានក្នុងការសរសេរណាយើងអាចមានគំរូដែលខ្ញុំលើកឡើងនេះបាទអឺអញ្ចឹងតំបងយើងត្រូវយើងដឹងថាតើប្រាំសក្តីយើងមានលំនាំចំនួនចំណោលចុះខ្ញុំអានយកតែម្ដងហើយគេនឹងប្រាប់មួយមួយណាចាស់បុរាណលោកតែងតែប្រៀនប្រដៅកូនចៅចំនួនក្រោយចេះកសាងខ្លួនធ្វើតែអំពើល្អសុចរិតត្រឹមត្រូវ ដើម្បីកុំឲ្យជួបរឿងអកុសលទៅថ្ងៃអនាគតប៉ុន្តែបើបុគ្គលនោះធ្វើតែអំពើអបាយមុខវិញប្រកបជាត្រូវគេស្អប់ខ្ពើមនិងនាំទៅរឿងឈ្លោះទាស់តែងរួមទាំងការបែកបាក់គ្នាហើយគ្មានបានប្រយោជន៍អ្វីឡើយបាទអញ្ចឹងកន្លែងដែលខ្ញុំអាចមិនហ្នឹងគឺជាលំនាំបញ្ហាអញ្ចឹងយើងចូលដល់ចំណោលហើយគឺយើងលើកយកប្រធានមកវិញមកដើម្បីជាការទូន្មានទៅមានទស្សនៈមួយពោលថាការប្រព្រឹត្តអំពើអាក្រក់នាំមកនៅសេចក្តីវិនាសបាទអញ្ចឹង
ដើម្បីយើងចូលទៅទួសក្តីយើងត្រូវមានឃ្លាភ្ជាប់សក្តីបញ្ចូលពាក្យកលឹះពីយល់នៃប្រធានបាទហើយខ្ញុំអានឡើងបីចំណុចហ្នឹងសិនដើម្បីជាមានគីឈ្មោះទៅដល់បំណងស្រាយទស្សនៈប្រធានខាងលើឲ្យកាន់តែមានខ្លឹមសារនិងស៊ីចម្រៅនោះជាដំបូងគួរកប់បីយល់នៅពាក្យកលឹះជាមុនសិនបាទនេះគឺជាបញ្ចូលឃ្លាភ្ជាប់សក្តីបាទយើងបន្តទៀតគឺយើងចូលដល់បញ្ចូលពាក្យកលឹះពាក្យថាអំពើអាក្រក់ស្នើទៅលើទង្វើទាំងឡាយណាដែលមិន
nhôl bị cần lư chứng cho bị nắng dương cho đó bây giờ này bị thiến tam này bị thiến đi kê trong mình chạy thá bởi bộ cô có rút sang tới ẩm bơ mình ở cứ xa nâng dưới bằng plan như vậy cục giáng đôi chí mất tập hiếp sự cùng chết nâng mà nó chung mình khuôn hai cái tờ rì côn hai cái tờ kê rì côn cục chung nguồn tiệt thỏng mà chứng bởi tòa mình thiết dương cho đó bộ nọ sài và nọ sài dương ai lược nhờ mất tệ tôn chung mùi nâng sự cùng tỉnh máu hay dương ai mẹ xó xa lúc dương lược của bọn sạc phải chỗ tất cả bán bởi sân dương mình cần được gà xế nè ở lúc em ăn bị gà xế và khi em chỉ cầm rù bà tam thứ đây bật post ban thời điểm bắt đầu mình được thực tế thá phơm bờ và phơm bờ lõ mà lõ thua ở cọ ban ở cọ mình dễ rôm tới cứ sang ở bảy ban phong lúc trở lại một vĩnh anh này roxy game mình đánh lơ ở đây chốn hồ hạt bê bật rock ban có bật mến cứ bán tài lực tầm bóng phần đó chứ ba chỉ lên mình nhận tính chỉ mình khàn hai một bó nút mà xong tốt bật có chi bật chom nâng ca sai thôn mũi viên tiếp bật của lực cầm hôn thua ca mình smart trăng vĩnh lúc mình lom bật chậm đánh mình du mình chap có cung tài kịch đắng มันถ้ามัน trớ จนนูอ้ายត្រូវជាប់ទោសឬត្រូវគេមិនដឹងចេញពីក្រុមហ៊ុនក៏ថាផងក៏ថាបានបាទនេះខ្ញុំលើកអំពីសង្គមខ្លីៗណាហើយមានអាសសិលមួយចំនួនបាទជាក់ស្ដែងតាមរឿងដែលជួយយត់របស់លោកទីជួតបាទបង្ហាញពីសកម្មភាពស្ដេចសម្រែដែលហ៊ានតាំងខ្លួនជាស្ដេចផែនដីហើយព្យាយាមដណ្ដើមទឹកដីពីប្របាទជ័យជាស្ដាប៉ុន្តែទាំងវិញបែបនេះក៏ត្រូវបានជំទាវស្រែននិងមេតបឈ្មោះដែលជួយយត់បានកំចាត់ចោលឲ្យសັບសូន្យទៅវិញ មួយវិញទៀតនៅក្នុងរឿងព្រះទិដ្ឋសំទុះក្នុងរឿងព្រះវិសន្តោទូអង្គព្រះវិសន្តោបានខិតខំសាងទានបារមីរហូតដល់ប្រជារាស្ត្របំបបងព្រះអង្គជាពីនគរសូម្បីតែប្រពន្ធកូនក៏ទ្រង់បានដាក់ទានដែរដោយឡែកតើជួហេតុតែចង់មកយកចិត្តប្រពន្ធក្មេងក៏ទៅសុំចៅជាលីគ្រីស្ណាពីព្រះវិសន្តោដើម្បីឲ្យមកបំរើភរិយាខ្លួនហើយតាមតង់ផ្លូវស្មមជាចកនេះបានវេដំច្រំធៈបរិកុមារទាំងពីររហូត
hay có trâu bùng vĩnh phlơ mọ đọ nơ cô sri pi ri vĩnh bọt mọ có trâu ban prê ayaka prê ayaka luh yom mọ vĩnh ruột ai ruột ban bắt đầu chi miệt prạ năng chấm nay ha giang chỉ ra từ đó ta này đòi hết tài cam pi vi ri ta chú có hộp ha rồi tụi bay bút lấp không kinh nội tử bên thay bên đi nơi không riêng mình thay bên đi nơi không riêng rim kế các bạn bằng hai ở khơi những chữ ba pi cùng chờ rắc các công riệp đại ban chạp chọn những sợi đá do một phôi chim hải sấy luôn mà thế Prariem trong mình ban bình đại Asura, ao Asura đi, ba nơi ban sọc lai, có ban kèn tuấp nên cầm tịch đo con lằng cá, thi um phất, con rết có tờ ban slap bắt bóng chỉ vật, hai phụ ở bị chia rết nên có tờ tua rong nơi sự đại bình đi phòng đài, bên thái bình đi, tu ông và là sọc sừng cá, nông rừng gọi là bay lớn, ăn được luôn miền bồn xã, miền lôi miền lán che tè mười người nhẹ cỏ, chỉ biết xem lúc cứ ban biệt biến nhưng không nơi, nên ban nom tờ cài phán mọc chỉ chóng một phần bịch nơi bị tiền lục luống rất là xâm bạc tuyệt phòng. Từ bước bản đi mình chăm đo chiếc cao dự tế, vụ cổng cho tổng đốt tổng bàn cổng cầm có đi sao cho chiếc đám, bàn tỏ tăng nâng xâm lập chào làm bày cạp vì mà đủ đẹp luôn dần lãnh, gồm chăng chú bài nhé đo lõ rồi bỏ luôn phòng đài. Chiếc bởi đi thời tiết được không rừng phùm đời chán, bất tất cả phùm càng liếu của bà mình chạy bạc thá. Bà ráng bán tiêu bọn đa hùa cầm rật bán thu áo bì chìa chôn miệng phiếp ảo ơn sắp bọn chất chìa khá lắng hay có sổ sổ khốn nếp bọc báo nâng xâm lập bà đề đòi chục chày. Bà nên cứ tìa hò để khi nhóm lực rưu mùi chân đuôn á. Chứ mà sẵn dịp ôm mình là tìa hò ịp xe ịp lại bình năng ách bà chó bàn. Ôi ta chìa tìa hò đã thật được nông cảm thì sắc xa bỏ dưỡng á nà. Nâng ai. Chánh dương chọc bà nọ xa rãi dương chốt đó sẽ rộp tạm đó. Sẽ rộp mắc bà cô xa bà rộp bụi ná rồi mình tự bàn phòng nụ. Đâm xa vái bàn xa vái. Đâm cổ bàn cổ. Bà sang vấy cứ bàn phòng nụ. Ní cứ dịp cho bạp thôi mà chết đá mình ai bà cải bàn. Hãy bà cô bẹp ní tạ đó ná cứ rì lì cơ lại nụ. Đuôi dáng cổng riếp ta dù chút. Nâng bà là sọc sông ca chị đàm. Bà chẳng dương chọc ấy bỏ xa rái. Mình chọn khói mình tạm mình chọc sự cái đấy chọc đấy dương miên vì mình làm tệ bật thiến hay nâng mà tệ bật luôn mà bài tám các bọn sang gần lớn ý thì anh vì mình lại bàn thác mà tệ bật thiến đại bàn lực là một ít bất chi tâm tầng nạc bài hát thác các bật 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 rửa ác xó bất chi nôm tại rừng áp bằng mẹng cố nông phiếu an trái giang bật gọt được chứ nhắc nông niêm chỉ còn khó mái chẳng nguồn cơ rối của cọc bấy hạt phút lột đóm bằng tôn chất ai càng tài lỡ cũng cứ chân nên nhận được tì cứ sáng tới em bơ sẽ trở lại tầm trớ được cùng chết mình sẽ đầy sốc xem sàn bà chẳng anh ấy cứ chia đặc biệt đi cà phê xem đấy bạn bình chọn hay khi nhôm an đi chia cầm ru và chia tì hò ôn cái này ai mưa chia cầm ru đặc biệt đi cà phê clear bị dục nữa để khi nhôm an đã đấy cứ dừng ai mưa chia cầm ru ban hay đấy cùng cùng do tôi copy chấm lòng tám đó pro những thời bậc cao vậy để thay máy để ai những cái sao chia một nhóm đó làm bài chia cần lực trong cà phê bắt to từ tiệt và chắc mình sân chia bom ôn rồi chuyện sắc xa còn tôi từ lời ca bỏ sai bỏ khi nhóm ai cho subscribe rồi coi share like mẹ mỗi thứ làm bài ngày coi tới dừng bây giờ khi mình video mới mới tết nhưng vì mình đang load notification rồi alert ở dừng đăng thà khi mình video mới xong rồi xong đấy tại sự đây đi mà trong những cái đấy sống chung po ở ôm po nè sắc xa tiếp sen nè sắc xa cầm đặt mù than đôi chia tì buồn tì đập ấy nữa bà tôi bàn chụp chế những cái sắc xa tôi học nghiệp bà học quân chán chụp nè nơi ở cả cái đầu tiệt bà.